Onia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati andonsialia utagete showroom yeito nigo engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime ko babwate boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama bati ali aye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwe kasure asubwango edukenyiga ya ouru superstores yego toka se enyumba ya ouru complex imiyo muchunyi gobusongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbwata hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi rahisi. Oya, omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Ekero abana bakwiburwa chibarongo nigo ekinyoro gekogoka gekogera abana baiga chibarongo gose batatu baiboirwe ase kinyoro ine numanyite nga ase ensega ningo onyorire abana abange ase okwibura okomo watebyanga mwaka abwechiri bubere na merongo ebere noyomo muswati yomo bw'imyaka merongo ebere n'etano kurensi ya Mali akanyora abana kianda abana kianda limo bana baigago barenge babere gwetania baria konyora scan yakoreka yango tanga igabwata abana
52 ase enda yaye musubati korokwa nga Nadia Suleiman korwa ase ense asomaka bwechiri bubere na kyanda nero bwate Guinness Book of Records ya nero bwate record enene kigma asokonyora abana 5 na 3 limo yes abaya bamura 5 nomo na abaiseke babiri lakini subati kurwa ense ya Africa ya irianyigo South Africa okorokwa nganera teboho so tetsi iganyor tabana 10 limo barenga MKATE abana 10 limo abana barenga go nekero yarenge umwaka bwechiribu ibere na mirongo ebere no yomo ayo nekero to kwarigania asinge nchekeonga CHINSA bere tukeriga ye Jumatano don siasole abasake baito korwa CHINSA mo ao nigo baikaransire nago twariganira chiroboti chiko ko umanya nga nararia korekana kurwari ime naisko yagusi bali more ensengema ikaransa mwekato manyibo tantan bondo bonse butayo agakogera intwe number amo abagoto manya gwetera osana bagoto bwate gwetera ase YouTube account yeto eyuere Getembe TV nabayo Getembe TV ase Facebook 07264473 number yeto SMS ekaro okolika ebirengere biao ase ayega to abere to kwariganiri nsemo yo manyero akoro kwa Wilson Makori nche koro kwa MKATE ENOCK akana ngani gachite CHINSA isano chabutuko korigie ndagera lakini mama mwabatamu igulira musayo mokwe Rusia obogima ensemo ya marani onye ne chipiki chose pitu wachiretire wale konsan ikawatiye kabatuera senjira kimata tutonjere venyu akero batu Barundi abechipigipigi korwa asensemo ya Nyamira korobekana sumuchie onyamira vacancy arising in the office of a member of the Senate elected under Article 98(1)(b) of the Constitution. Senator Gloria Uruobagwa kwa isko rasmi korwa koba Senator. Nigo tochaka nengana yo wichania kurwase kinyorugia itongo ya kabere asensema ya marani abwase umubere w'umusayo mo gutuka rero mambia gesungete kurwase umuti bwa avocado Masakito Daniel Ontiri nigo aika sensemeyo nagotwarigani roboti rukubwatya nase kenyero yeitongo ya kabire kegotoka marani ase kaunti ya Kisii asabamenye bensemiga baboka no moichano nemaga yo kumera umubere bomosawo yega weekly fosoro yo manyaganete mono buno ndinya usungune naso mote wa avocado isukumwa na yakagirwa bunanigo esongya aso gutumeke getamba bakana ngani gachite CHINSA isano chabutuko korigie ndagera lakini mama mwabatamu igulira akamukani ngabone chite CHINSA nda igulira rinde kwa ndagera mwana yagaswa kuomana guchimate kuwe murungani akaenda sa abandi bakurara abandi bakamukani tigeriogi ayesorare bono naro igeti CHINSA umwana yagasoka ogosoka kwa engoringa na babwato moyo make muntu kama gachiri yake na bagosoka lakini tali mubase manganande bono bakerenge kawaida iri ayakora soka igasoka na ndengo iranali bono aya ikere bono mambie mama mwabaga koiro mochokoro eskuru charenge saa 12:30 na ndiago chikoligeria sub card yarenga ange na anjirabu okobora ngalinda bukatelia karegora ne chikoligeria onyora omwana uyo uitire korengana na kiruri nyegosira nigokonye abere gakosereria gweita wikabo litukori goro botuko chinga kirenete inka agatura mamu mwabo komuboria komoendagera yatanyorete na kurwabo hakemincha na kogenda wego bamenta buna nigo arengo mutumiki giata wa mariogo yogotindia korumehega chifuru chae na banjete kora batishera abago kwana nche na achire maybe na achire nkwenda igasiti ndi kuirana gocha kwaenda na ndo irana kwanyora enda ko chikosiba na ndo irana nyomba okoraki osorara na bakwenda anyu maybe amarugo sengo tumiare tumbate yende na bagosoka anyu mpaka no CHINSA
saa 7 iga anagosoa nyomba atulie anakuoga korwe rumu yae abanchite igo korata nyweti aro no mromo ngwana. Samuel Wanjohi Muhuri no mwesisi we sub county ya Marani uyosanga negetaseni kya Getembe otabuna ebikore byabasaye gwita na mona sensemeyo ngubatakana no gutatwara ekibago kora utumeki wa mariogo yogotindia no gutagania kwebwaterania ase bintu birabakonye baroboka banyene ukura so gutabuna ubutuki bwachakigwe. Ukiwa pale nyumbani una shida zako, tafadhali jaribu kutafuta mtu muongeleshe. Pia jaribu kutafuta njia zingine za kujikeep busy. Tuko na mambo ya TVET hapa, anzia Takatri Nursery hapa Kisii, tumebarikiwa na mvua, tumebarikiwa na mchanga mzuri. Anzia ka project pale nyumbani, hata kama najua shamba ni shida, anzia ka project Katri Nursery, anzia ka project ka kuweka kuku pale, ujikeep busy ili uache kutegemea mzazi, uache kujifrustrate na maisha. Pia ni vizuri vijana niueleze, hizi baraza tunazoita kama maofisa, tunapata wazee ndio wanatokea kwa hizi mabaraza. Unapata kwa baraza ya watu 100 vijana ni 2. Nataka kushauri vijana wetu, wakati maofisa chief ama assistant chief ama pia ACCs wanapoita baraza, tafadhali tutokee kwa wingi. Nkurubatire Getaseni kya Getembe korega se kaunti ya Kisii litrene ngoro kwa Daniel Untiri. Yotoro kurengore abena guchasi amati yokora sense ya marani mayo musao yo kwerusia goseko urwa ase ogukwa kumusayo. Karoto akoroko gamne yatokanda se county ya Nairobi abo ase ebunge ye senate litkulia lero omonogeli bwe senate omoske Amason Jeffa Kingi anekia okurusigwa kwa omoseneta omochore Gloria Uruba kurwa ase senate harono toto igagotumanya oroboti orasinchira. Omoseneta omochore Gloria Uruba niganyolire emechandegoro magiga yogwa kwa isikone kiama kia UDA huna omoseneta omochore. Gloria oyu ararekanire kongusa ebirengere ao kurwa bete kagochorwa huna omoseneta nigo akomochigwa ase okuwetrania amo nensemo yokomerere serikali anene mono abalia abakomwa okoboko omwasiro mukoro moske Dr. Fred Matiang'i wokoligia ekiro kyobrai bwense maminchane kiama kia UDA ekyokerense yomurai bwense moske William Ruto. Ekiambeka omoske Gloria omweroime nokogenda kumurotota omoske Matiang'i asegetigie chindege CHINSA chiabotuko nabo ikogenda asinyomba ao chioburalia gwakira omoske Matiang'i koko nabo igo gwikirana asomoyega bwo kumwarigania omoske Matiang'i inka ase CHINSA chiagusi na gwikira boniga nigo omonogeri we senate moske Jefferson King anyarakoba gakumwaka isiko korwa se senate gwetera ase egaseti notes ibyo kyobuna bono omoseneta Gloria Uruba no omoseneta omokoro. This notifies the general public that pursuant to Article 103(1)(e)(I) of the Constitution and Section 37 of the Elections Act, the seat for the member of the Senate elected under Article 98(1)(b) of the Constitution and held by Senator Gloria Uruba has become vacant with effect from today, Wednesday, 21st of May 2025. Now, honorable senators, pursuant to the provisions of Article 101(2) of the Constitution and Section 16(3) and 37 of the Elections Act, I have notified the Independent Electoral and Boundaries Commission, IBC, and the political party concerned of the vacancy arising in the office of a member of the Senate elected under Article 98(1)(b) of the Constitution. Senator Uruba nigakobwatia chimbaretero chiomonogeri bwa serikali mosikese kimura oiboigo oruzetigwe abisine kiama gya Jubilee kolende ekigambiro gekamoirania wochia Senate ase akorete entunda yaye. Asensemo ya Gloria Uruba gambiro nigo gyatuguterete are okwamerere kwaye asogotera buna tigo isaini kende kolende gwetera asomona kibina LN Mugambi niganyaraka bagakuru chika buna emirobeli yonsi yo kumwaka isiko etenene goika chitariki 3 chomotienyi ogocho gatano nalimo ese aranyaka bagakurwa ogochika konde. Amatuko amake aetire nigo amaseneta Gloria Uruba anyorete emechando ime asiasete kurwa asiasenati amatuko gwetani 52 kubwatekana nechingwana chiaye mamincha nobokoleri bwe bunge kolende agakonyekera muno mori magiga yugosaba amabera. Integrity of Parliament and its members
and was contrary to the best interests of Parliament and its members. I undertake that I shall abide by the responsibilities of leadership as set out in the Constitution, the Leadership and Integrity Act 2012, and the Parliamentary Powers and Privileges Act 2017. Kulingana na lijiko limanyagirira tabuna Political Parties Act, mubwatani bwe kiama kende gionsi tabuna tikorokia orwembereri wochia ase kiama ekingao wose ekerengereryo ye kiama ekingao na bono omuseneta Gloria Oruoba nigatumikire muna ekiorokererio anene mono wochia ase ababwatani ba UDA balia bakororekana kwamereria serikali. Aaron Ototo, Nyangiri, Getembe TV. Yamano Heron Ototo Kurasa and Semeyum, Mayo Torbo Turasinchra Engekerano Kurwa as a Senate. Nigo it Kuriarero, Omo DCC or Kisii South, Omo Subati Grace Oma, Ba MCA Batano Kurwa and Semo Yabonchari, Navoigo, Omo MCO Kisii Central, Omo Skemonye Yuge, Wikirana Ase, Omo Sangarkano, Bobolendi, Uyo Korekanadit Kuriarero. Asensemo ya Bonchari na Omosokito Dipon Asanya Agutamanya. MCA pia ya hapa nyumbani Madam Redempta Mura nilimpata ako hapa. Asentunda yenda balimi beke meligie kawa kurwe society ya Kenyoro ego toka gesonso ebunge ya Bonchari. Asego tebe kanabuna buli mubwe society yewe nigo bwabe tebo koniwa ingana bono ibabegete barabugo tigara no muchano. Itukulia lero nigo baumirana na baraikuru orogongorwe nentere yamo yokogayana engane yega na kuirania ikirekerengete omuremi anene CHINSA. Kwa majina naitwa Ismail Matundura, MCA Bugiakumu Ward. Hapa mahali tuko ni Gesonso ambayo inajulikana Kenyoro Society ambayo ni samba la wakulima. Leo kumekuwa na mkutano hapa ya wakulima, walitualika kama viongozi wa hii eneo la Bonchari kwa sababu walikuwa na issue ya maneno ya mali yao, sana sana maneno ya samba. Ili samba tuko hapa wanashuku kwamba kuna ufisadi ambao unaendelea. Samba lao lilikuwa limeuzwa bila consent yao. Pia kuna nyumba pale town ambayo inaitwa Kenyoro Society House pia imeuzwa bila idhini yao. Nonyena bo nigo bagi keirie oborai bwe society yewe sibagotebanga nigo bachire mamincha nelichiko asoko enana enibo emurenge to muremi. General manager of Kisii Farmers Cooperative Union omuntu akolitaya na no moira nima bate kobeka committee ko nyamare. Please again the garakyo serikali tubwazia marbo bweso atiboirana ne nyumba y'abalimi gisonse irana. Abarayi abwe bacha asobwamo bunentere ya moyo kubwatesia abalimi bakorawa no mu MCA borogongorwe Ismail nikobono balieira yogochi kubwatesia abalimi goika banyorire obone bwabo. Boromwensi abanchari n'abantu wa Kisii County. Ndio lazima tutasimama pamoja na ninyi. Umeona waheshimiwa wote wako hapa. Hakuna yule amebaki. Mbati ndiye alikuwa amechelewa kidogo lakini umeona amekuja. Kwa hivyo sisi wote tutasimama nyuma yenu ndio mpate haki. Yana bo ningo barwekerero kyabo gocha ase sector eteneneta mangana yechindemero kurigereria bokongu ase bamubuli mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati koswania ime na kwenekyanga abalemi bekemerigie kawa kurwase bunge ya Bonchari banyoriro bwene bwabo buneganirie. Land transactions zinafanyika pale kwa land registry. Kwa hivyo wanaomba kwamba serikali wasaidie hii ile transfer ya hii samba na ile transfer ya ile nyumba ya town ikapate kurudi. Kwa hivyo hatuna shaka kwamba watasaidika kwa sababu kulingana na usaidi wako nayo na vile tumesikia kweli kuna udanganyifu, na tunaomba serikali ikapate kuingilia pande ya DCI waingilie na county government mahali tuko sana sana Ministry of Lands. Tunaomba pia kiongozi wetu Mheshimiwa Simbarati akapate kuingilia kwa sababu uripoteri gotaseni kia obwanchete kia Getembe kuroiga ase society ya Kenyoro egotuke meje godi ya Bugiakumu ebunge ya Bonchari county ya Kisii litera igonkoro kwa Dipon Asanya.
Mega yomo sangerekano yo obo oberendia senseme ya bonchari ngukwira masemo mpokase kaunti ya Nyamira abo asongo sekitu fat god Gisemba tarira chiskuru ao eliyokumanya igoro ya mariganyo ya masomo ACBE gose ekara bana bawo chikuru junior secondary ekaro bawo chikosoa secondary ninki bawo chi gose naki chiskuru chi ariganire Chingaki echichiskuru chechi secondary tayare bachakire kumanya amasomo ayo baguchia koenana asaborokiwa abwasebono iga bagosoma asebirasi bya junior school nigo kurase skuru ya sentikire agekendo eyegotoka ase wodi ya ekerenye bunge ya North Mugirango umwarimu monene gwe skuru ejiga aserieta Madam Pamela Orori akwanire amasomo ayo skuru ejiga erache koenana ase omoroberio oyoiga OCBA kose competence based education. St. Clair ntoire a pathway ya STEM na boy gontoire a pathway ya social sciences. As a STEM etora togo som science, physics, chemistry, biology, mathematics, general science, bigotoka as a pure science. Na boy ga as applied science, togo som computer, home science, agriculture. Na boy ga say social sciences, to some languages and literature, humanities and business studies. Eskuriende neria ya banyaruka ya Nyamsi egotoka ewodi ya Bokeira ebunge ejeiga ya North Mugirango abwase omwarimu monene bweskuru ejeiga aserieta Pamela Momanyi ensemo yaye atebire buna barabwo buna Nyamusi tibaramanya buya amasomo ayo baguchia koenana guchakira umwaka ogocha kurende nigo bagenderete kubika emiroberio erio kwenekya buna inkuyarigania bare boikiranu CBE tonyegure matuka mutambi kwenda bantuzi yangu twekira kalebushi ntukunyara kunya epuka na etukimo kurengana n'umwarimu monene osentikire agekendo wenekire buna barabwo nigo byariganirie asenchira endonge naigo oburirie abarae naboigo abaibori kubwatirana erio goikirania biria bike bitigarete ntobwate laboratory lakini ende tutagete kwagache yende ntobwate computer room ase tobegete computer lakini ende ntogani kogore chinde chinyinge tomente ase tobwate ntobwate vifaa vya home science lakini ntogani kogora ebinde binge kuna chicharani amone ebinde ebi abana batakere gocha gutumia ase umurimo wa applied science abarayi baito batubwatese eriagere facilities chigare toche koira abana abange ase curriculum ya competence based education. Omweri oye nigo baburirie serikali enene babwatirane n'ikiombe gikubarika abarimu kia Teacher Service Commission baenekie abarimu baisaine ingotumwa bare asikisukuru erio gokonya abana baiga serikali yake negwenda tokanye abarimu baisaine basoma imirimo ya CBE ikega ntwika ntokonyara ikega gasine nyingi muno. Hingo ripotera Getembe kurwase skuru ejeiga ya banyaruka ya umutagatifu Kirea Gekendo egotoka imeye wodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango kaunti ya Nyamira nje Fatgad Gisemba Biamano Fatgad Gisemba kurwase kaunti ya Nyamira ne oroboti oru na rote iraseri bodi ritkolia rero ekeroto kubolinga ayaine no manyete kende igoro y'umuroberio y'umujya bwa masomo ACBE ine ai no manyete kende igoro y'umuroberio y'umujya o bwa masomo ACBE yani karabana barure junior secondary ekaraba ko genda secondary ego korokwa CBE curriculum based
sen computer based norairo kego chigabu CBE no maete kende 0726447367 0726447367 na okundikira SMS yani ri ukoria orike osokwira niri ochaka niri etariao asokorwa nabo igori chibuliao kwa makobega yaya kwa makolikari chibuliao chigabo origere tore chi SMS icho nabwo gochirika kurugabo atebya ine ayino manyete kendi gori omurubiri yo moyebwa masomo aya ACBE torikira 0726447367 ose otorikira gweterase YouTube account Getembe TV na boigo Facebook Getembe TV kwa anda tore asika geteri tambe atrati mukake tukwirana chakona kusomea zaidi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati rolling mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo engale eyuerengia na boigo ekogokie liso lyao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate boomerang ayuare aye chigage emerunge tato asama mabati alia ye chigage emerunge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya ouru superstores igiye gutoka se nyumba ya ouru complex niyo muchungo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. nigo omugasorero abarai ao kurwase serikali enene nabo igo kubwatanira serikali ye county babara abantu asensemo yewodi ya mukero sameta kubara igoro yobuya bugotwara chitaito deed chemwarimo abo basake baitoni obeka sensemo ino gotwariganiria roboti riga talige gokorwo buna mwakira amo mwaigwana ni raia elire igekero to gokora succession kubwa mono kuna intoba wakiri igo to gotaka twatoma omonto yo gotagito gokora succession igentege tangani atoretere death certificate igento giakabere atotebie obulimo bwabo na kibo okorokwa igento kia gatatu agenda ali kirune chief
abana bamwe abo bonsi bina nyora urengo mungino utigarete osomo gako utigarete alike abana baye bonsi erie kerba alikiru bonsi ase birwe liririe chief yako ri chief nere ole ground ora nari we identify umuntu uri n'abantu baye mbara byaba. Habari ya leo, majina yangu ni Grace Naserian, ACC Kenyerere Division, Sameta Sub-County, Kisii County, na issues ambazo tuko nazo za mashamba ni kwamba watu wetu hawana information ya vile process ya succession ilivyo. Kwa hivyo hivi leo tumekuja ili kuelimisha wananchi wetu masuala ya land, masuala ya ardhi, masuala ya succession, ili waweze kuwa na hiyo information ama knowledge waweze kufanya succession. Pia issues ambazo tuko nazo pia ni kwamba unapata kwamba kuna traditions ambazo zinarudisha kina mama nyuma, ya kwamba Wakisii wanasema hawawezi patia kina mama mashamba, ni kama wasichana hawana sehemu katika kwa kina baba zao. So ningependa tu kuelimisha watu wetu ya kwamba mtoto awe msichana ama kijana ako na right ya kumiliki shamba ya babake. So ni hayo tu kwa sasa. Tigakubaga buri muntu mubabange obosiri ni mutanyare kulima mwanyora kero umuntu abwate amagora abere atatu mutari kunyara kurusia endagero ororo rero tokare gotebanga mware gwanja mutako twarase mwesi mokolema erinde eri mwarema mwarusia endagera kero umuntu onyora nganye n'ekiguni isano mwabagana rende kero umuntu eguni athathania okotwara akarima gasinini utari gocha kunyara kulima. Itkuria rero nigo abaremi beke melikia mauga baumerana litkuria rero asensemeri ya keroka no musekito Gabriel agotomanya ekibarengo kwa rasensemeyo Teneneli bechi society korwa se union ya masaba eyo tenene tekemeli keliuga asarogongoro gusi nigoli tukola lero batwalege ikaro na kuligelia mangana alingete ekemeli ekeiga keliuga society ase amagana yo kuramba maoga lakini society ya gusi Nyamira na Parliamentary board ya Kenya na Kuru watu wanjerana nga ngakiende yonsi amaoga itako gusigwa ase society umurimi ga wakanwa amaoga manyakoya anya maoga anya besa nchiyo maoga tari kurusigwa ase society abarai mbali be society ya Kisii na Nyamira ase njo kumira na ngoro yoko ekemeri kigitu kia maoga na gokire korore board ko na Kuru asa muchando renge twanyita tuira so bwamu igabarimi ba minto so amugondo cyakera umutienyo yo iga gucyaka monyora muri kibesi kinu bagukwana nigo barule segeto gochia sabaremi kwenekia nkogendera bale gusimeka ekemeli ekeiga eliokonyora enibo erengia na kire korora akia mauga itukonyate ni natanya gwakanwa twagambe iregentekyo twakibegire chinguru ona mauga bari batarasimeka baguna kobanga baje batogore muna nayo abandi bagukwana no gutogora bare basimeke binte byao bagendere komenda chinguru amauga amente kane asinye nyari bari ya masaba egana into chikonyona kibesi kigendere te chikukurwa support kabari bagusiye mu bima bagusiye ko nekere nemon urimi obo karo bogosikwa obwaka rwenya ko kwenyencho abari nyaka ko buya kurwa somurimi na bakase committee era ekemeri yitu kia maua je kurwa macheso na be board yabaira marami kaito lakini yabe kanegere kanenga tese kama gatera no yara mayanda wate awato liga saligo makosa ngama kama ke arekebishire ona bali ni kubaimisa mole mama uga so bonge assist chae kemerie chae mozi gajagiri ko yumba ngotokonya muone na matumishi aberego ase barule ogosaba gochia se serikali gochia kobaletera embusuro engia yu era nyare kobaligesa ligia chingia
Turanyara abalimi baitu baranyara konyora basimete erinde kitoe esumu ere iguru erio tonyora rigesa rigiya ikonya abalimi baitu ase chinka chaitu koirera basomia abana baitu igo twanchiranire n'abachairman bonsi na board etorigerie embusure engiya eyere nesumu ya iguru igo nare koiraneria abalimi baitu bari bakanya kugora chimbusuru nabo togendete kubarwanirira tororenga mwanyore chimbusuru chingiya ekiragara society kitu kigendere buna kiakabeire kare Kingo reporter Getembe bonjete kiana gikomi korwa sebugatikati bwa keroka nchengurugwo Nyakundi Gabriel. Abarundia chipigipigi korwa ase county ya Nyamira nigo litkolia rero barobekana gochiase yabisi yomo county governor osechi yabisi yomo governor we county eyo bako emurunganeria okurusigwa okobe kwebango gochiase bare musakito nigo ikasan sembe yono utwariganiro roboti orega Entonces lingana aquí. Dice que se necesita ototageta. Atokuanere igoro ya refu yago tokuanera. Alguien que te abando bago que bua asa bande ba chete kata makomu babu atwa. Kuna kiako que tu ajira tu ensia sobo amo. Onye ne chipiki chonse pitu ajira etire. Bantu konsi pare konsan. Ya ba chie ga batu era senchira chimata to tore revenue. Agaro ba tu ya. Toi wana ini. Onye tibago cha ro batu kuanera. Era bantu konsi ba ajira ina. Tenga issues chosi bimota gete anya ndo matike songo ejiraria chipa chicho ntobwati acha tukorosia town pakaka akinejitaya wokichitaya mache ntobwati sheti nchiyo unabone sinkorundie bigapige kebiriko kundo stage parateyo alafu ama gagokora magania yamanya gotote igosena ata ete tonyache ndori konya cha stika mpaka twaibwana nire tuwe bona boda boda tani tutogera tokera serie soroboti oro nigo tokwenda ase omochie o Nairobi abo ase abawabisa korwa ase nsemeri iyobochenu litkolia rero gosobotko obogima bogo kiera rero babutete ase chiabis chobochenu yoko yebetereria eserikali kobalika permanent gose kobalika emirimo burunge muna enchera yamo yoko betereria serikali koirania amangana ali otebanga tebwati chibasa ekyo era chikabalika asinchura ya permanent ase munubwege song regarding Gachagua, the former deputy president, recent remarks in which he referred to the 2007-2008 post-election violence as a Christmas party. Certainly, these thoughts are not only appalling, but dangerously insensitive to the pain, to the loss, and the trauma suffered by thousands of Kenyans during one of the darkest chapters in our history. Let it be clear, there is nothing festive about the deaths, displacements. Go saba okwabera singenji chibichecho kitagenda mo noroboti nagosomera urachiko obugabonoiga noringa EKEONGA kia National Cohesion and Integration Commission NCIC nigo kia mochire chinkwana chiyokabere omo rai omokonyi bomurai bwense omokoro o Rigathi Gachagua. Regarding Gachagua, the former deputy president, recent remarks in which he referred to the 2007-2008 post-election violence as a Christmas party. Certainly,
These thoughts are not only appalling, but dangerously insensitive to the pain, to the loss, and the trauma suffered by thousands of Kenyans during one of the darkest chapters in our history. Let it be clear, there is nothing festive about the deaths, displacements, and the devastation that marked that period. To trivialize such a profound national tragedy is to dishonor the memory of the victims and the resilience of the survivors. Such rhetoric weakens the progress made towards healing, reconciliation, and peace building. Marai wikiamagia ODM omoske Raila Amolo Odinga nigo agendere gosingirira buna ekigancha kia National Government Constituency Development Fund kerusiwe korwa ase amaboko y'abajumbe na kobekwa ase kigancha keria Giechi County. Kurende nonyana bo munyakerogo olia otendete chibesa a Kimani omoske Kimani kuria nigatebiringa gwikamonoiga gwikachi county chiorokie na kichigotumeka chibesa chiabo elio enyo ekiganchi gekuchikuruswa asa amaboko y'abajumbe kenyare kobekwa asibale lakini gwikaborokie nekibagotumeka chibesa ichi. With the devolved system, there's no need for a CDF. CDF should be the responsibility of the county government. Members of parliament are supposed to do three things: representation, legislation, and oversight. They should oversight the national government. How do we oversight the national government when you yourself are also implementing projects? Now they're doing what is so-called public participation, asking the public. But I just want to tell them, do all the public participation you want. Ultimately, you must go to a referendum. In the referendum, you will lose. In the devolved system of government, you don't need Kura and Kera. Those services can be done by the county governments. There's no reason why Kura in Nairobi should be having roads here in Mombasa. There's several roads in Mombasa. Nearly over 50% of roads in Mombasa here are not under the county government of Mombasa. 385 billion shillings, for example, is sent to counties as equitable share. But what projects do you see around our counties? What expenditures go towards our counties? And maybe what we might want to do is not necessarily disregard the NCDF, but borrow the NGCDF model to how counties do their budget. Singe chondo chebiro biana biga kariko minyoka mono tayet komigo somera chi SMS nkego ekaro ndoche oyo kurukwanga nere commission alusi awontenga MKATE bintu binde tigaraba nyene mtunto nyore tabana tukaira ase skuru tige serikali yakore mune tagete. Okay, thank you. Tokomoroka senior sergeant Deborah Nyanchama Ongera era onte MKATE egasiane no konyora abana akurigi chibesa akwira abana school otherwise timanyeti. Okay, Vincent Okioro agoteba nga inche korwa Kisii Denmark ya PMKATE abwaro CBE yabeire nkongupi afadhali 844 Mogirango obo mobundi bwechichuma from Kiombu inchega kitindochi asego itagochi kiagara ntoli konyara nonya no korokereria abana baitopi igotunga buna emeuko use amamama. Okay, Duke Mariga Cheki na Grace Yoyekoro Nyamakoro tusokobe CBE ndio wasome ad form 6 kama zamani, right? And then oyakoro kwa Jackson Samoka koro irondi birongo nyaribari chache atego chenche kwa masomo nigo kubwate botutukanu nonya noyogoche oyo chenche tibweka na aboliwa eratamanyiti kyarenge go chenche. Thomas Kavai koro nyamache out absolutely I do not have an idea.
Right. Uyunde gakoro kwa Incho Dennis omagwa korwa kyagware nyakerato yaya indayo manyapi amasoma bono akurekanire pi. Okay. Nelly Mora oyompita tema korwa bugirango mate yaya titora manyegori ya CBE serikali ama no muwaziri batukanganyire ama ne system yiga enya CHINSA na bondo chinganda tena mnango takoganda kobera kurugaga kusoma lakini asingencho yebiro na nche na bongo tebanga tinko nyara kogendra because ye CHINSA buna chiangire na bonango takakogandra but all in all nganchire nkorere gaiga gartumbera na CHINSA inye kuna kiregento kyabe ano muntu maana sana ano muntu we chinguru nega kogera otwanchete nega kogera okoba amonaito igwa muntu naro gotebanga karunta gukora kurugaiga wachoke machoka korwa ereru itumbe amasoma egani gara makon nonyani anatomy tai igwa muntu goteba karongo kora mbuya koba abamo kubwa kobam. Did you hear? Buya koba abamo kubwa kobam. Yamana singen chuanchanga tobe amo egere toba abamo. Keromora amo nekeromu bwati birengere yebimu. Getting that? Keromora abamo keromonta amo koba abamo rakin keromonta bwati birengere biya. Daniel Ontiri deep on asanya Fat God Gisemba na boigo Gabriel Nyakundi obae Heron Ototo itkoliya rero mbaene kianga onsi ako nyare kaneire bu yakorwa chinsemo ao ime na isiko yagusi Wilson onekia nga kwaya manyira senchra yebi manyereyo Kevin Ongeri onekia nga nche na Wilson mbiyatokorekana na kwa nyodra senchra yobikiranu MKATE ENOCK koya retera botantan bondo bonsbutayo koganeria chinga kichingia koika chinsanye karotara umera nande kionga chinsanye sai tatuyo Baraka ninjo ninjo Getembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo bangina ninjo tonda naye aye mungino lumo wako naba murabali yaye ayora simurabu na muligereti abuigo ne umugisia otanga tekara murumbegeku konya na mbulego tu bironje bikumbeo naki tekera murumbegeku konya na mbulego twa bironje bikumbeo igangaki umuntu narero kuganiritia amabiri ukariyo karozo mboka bwata korenya ria bere nene nuko na kumbe kuna goite bikoe oino yo utakerete amabe ayabona motekerege kwa na ukanga bibye nte bya kwa ne bya bire kumbe biyoza kumuiranana ebikoe bibyaye mbwale bikoirana na inde ayebeke no kugena kwa bunole igomanya na muru oyole omurumbe lirumbe negente kebe mambya lirumbe negente kebe mambya kwa lyo mugondo lirumbe like igobona lya sali likeregento tekera murumbe lirumbe ono lyo muntu lyo obotete kabisa obotanete kabisa kirete kiri tekera murumbe geku konya na mbulego tu bironje bikumbe oina ekeronje okoganireti amabirioka matekeregeku kendera kuna gukora biri bya anagoite bikoe byae igombia tekera murumbe geku konya na mbulego twa Baraka ninjo Getembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo bangina ninjo Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura chagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo engale yuerengia na boigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya tembo abo bago kolemiremo ase
showroom yega babwata chingoro chingia chugo kwarigania na wigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na wigo ayuiga bwata chi profile net gauges au unabono babwata normal corrugated na wigo box corrugated aswigo babwata boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati aliaye chigage emeronge bere na isaro na isato babwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na wigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom wigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Uhuru na bwate.